Vous êtes la tête. Hein? Demi. Vous êtes la tête. Pèse ça va pèse toi. Hein? Nazo bimati. Hein? Ni pepe là. Hein? Et puis c'est bien. Kuya hapa. Pepele. Ndeni na simu. Pepe si bien. Sawa? Tana simu. Dokuna kuza ya kubeba. Iza ya kubeba. Hein? Iza ya kubeba. Uzoseka. Ngana kinwa ngana za kivusiete. Ngana kinwa. Vous comprenez?